Nimba na oras yung manen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ni Senyorita Chloe di dumdum saag. Umay dito yan. Amira? Senyorita, apay niya may kayo. Sumurik kayo kuma. Saanan? Di magasak lang. Tanaga po kiti may sa abarkada kiti kabang-ibang abarangay. Ada ka di napatag ngay pagayo? Ada. Tay di may kami kini mamay di ospital. Tapno mangtad kami kumaititulong pinansyal a para kini tatang mo. Kat, ada na ibagak idikan ka adi mo nasumbatan. Anya day chay. Jak pay kat malagipan. Kung nakidi nga anak kakitibon niya tipas ngay mo. Kamti mo mat sinong sumbatan. Iso di magasakit ha. Tapno muwak no niya ti sumbat mo. Kwa, senyorita. Ulita, Kamira, siya ko na mismo tagpresenta nga anak akto tibon niya tipas ngay mo nga anak yung kinimigad. Kayat mo ka di? Kwa, Oo, pwede ka lata makasumbat. Wano, pudno ka di tinadlaw idi ni mamakan ka. Adi mo kayat nga anak akto tibon niya ti anak yun. saan takasta? Ngaman niya, pwede mo ituloy tagsao, Amira? Amira, kasarsarita ka. Kwa, senyorita. Kinagpaiso na. Talaga adyak kayat nga lakam to itibunyag ti anak ko. Aniya? Ngamin kat, sana may kari ti anak ko nga agbalin nga anak mo itibunyag. Anya? Ngamin, sana may kari ti anak ko nga agbalin nga anak mo itibunyag. Nakurapay kabilaan. Mabainak. Ang mga wagtukan ka iti kumadre. Dahil talang tiga po na. Amira, siya ko na mismo tagpresenta nga agbalin to aninang itipas ngay mo. Katawa ron ba nga pagbainam? Kasyak mat nagragat ang mga nakto iti bunyag. Kwa, O anya, mayat kan nga agbalin to aninang ti anak yun? sige, Ma'am Chloe. Tatang, nakasarito kong di doktor yun. Imbagak, makawawid kayon. Anya ti sumpat na ngay baraw. Kunana apalubusan na kayo, nulakit di tadiyo kan liwliwayan ti agtumar karagi ti agas yun. Ewan no day talang ti kondisyon ti doktor. Awan problema. Surute kasi ingat ti oras sa panagtumarkaw ka nagiti agas kaw. Anda pa imbaga na. Di kay kanu umad adayo, no anda kayon ije balayo. Anya, kasano nga ron na makitak dagiti pimusaya kakanuatayaw no agpupukak latan na di balay. Saan yun na panunutin neta, tatang? Tama awatan mo dagiti pamilyada. Nga oray di kay pa'y mapan makilamay. Saan na mabalay na jak makita ida. Iso nga ron nga agregita ko na rumbar dito ospital. Tapno maandingay ko ba't ti pamilya nang itinagpasina. Kapoy ti dahi jay aklo eh. Napilitan na kay manok. Nga anak nanto iti bunyag ti anak ko. Malagip ko lakit nga ron ti kinaayop ni Don Placido. Iso ti ama. Ti ipasakay ko to. Ita, anakan ni Chloe iti bunyag. Ti kapsat na iti ama. Isilpon ko. Umuawan ni Miguel. Hello, Miguel? Amira, imanugot ti doktor ang makarwarin ni tatang. Kasta ka di. Nasaya at ano palubusan ng ti doktor. Wen, basta di na kan lakit di liwliwayan ti oras a panagtumar na karagi ti agas na. Ase kasum nga ron dagiti papeles yun ang rumor dita. Tapno makaawid kayong matan. Kinagpaiso na. Si kamot ti pampanunong ti kadak dito ospital. Kapoy ti dandanimon panagana. Nasulbaran ti parikot mo, kiti Chloe. Ha? Anya tikat masawan? Imay ni Chloe dito'y balay.
Indel-del naman ti bagi na ang mga anak to iti bunyag iti anak ta. Katan niya timbagam? Kapilitan. Inanugot akon. Ah? Agyaman ang karoon no kasta. Kahit ayom la unay nga agbal na kumari dahi ang babae. Saan mo takasta? Jaklaan kayat ang mabainan. Sige, agragsakan. Awanan ti problema, may ti panangidel-del-del ni Chloe nga agbalin aninang ti anak ko. Isti, anak ta, kunak ko ma. Nakaragragsak na tatang kanti katugangak. Gapo iti umadanin a panagpatsgay ko. Ngamno kasano ti kinaragsak na. Ad-adda pa'y anaragsak ni Miguel. Ti amo na. Iso ti ama, ti anak ko. Diyos ko, kanyan tulangan ti masao kanyak ti asawak. Namadoktalan na asaan nga iso ti ama, ti anak ko. Ania, hingkay manan kan borog yabang tay. Wan papa, tama panak man na naging sayo apo maltog. Inton bigatan ti babanyo. Tada pangibaunak ni borog. Anya? Pangibaunan nyo manan kan ko na. Ibaon ko amapan kadagiti nataya naman nalon. Tadas ken nga danto may matindar aka pamilya ta iti press conference ha. Apay kayat yung nga daw matender ka pamilyada, papa? Gapo tabang tidak tupay kadakwada iti kwarta. Nga uray no igatang danto lang iti pagkapidaw ino pagpakapida kadag iti mapan makilamay. Papa, nalabas una hindi pagpakita yung akinasaya at yung kadagiti kagurgura yung aman nalo. Gayat ko nga danto pagbabainan unay dagiti tultulunga kita anatayan. Tabareng sandanto na makiraman iti lablaban da Miguel kan Matias. Chloe, apa yan na kami suot kay, ha? Gapot na masurunok kin ni papa. Oh, adya ti kasurun mo kan kwa na. Imbagak kan ko na, amapan kami kumakiniborog inton malam ijabantay. Ngam, di na pinalubusan mama. Tada ka no pangibaunan na kan ko na. Nasaya at mulit no saan na pinalubusan, iha. Tadyak kayat amapan ka man na naginsayo apo maltog. Mama, mayat kayo man kan saan? Agin sayo aklat ta. Kaya't ko ti agbalin nga asintado akas ken ni papa. Natangka na talaga ti ulom. Wan, mama. Iso adidak ko man lapdan amapan agin sayo. Tadidak tumat la maisuro. Wan gayam. Amang ano diyo pa'y amo anapanak ije balay damigen, idi naminsan ngal daw. Ah, adya tinarabid mo ijay, ha? Napan ko kinasarita ni Amira. Tinamag ko, no kaya't nakmatlaan ngagbalin aninang itiipas ngayon to. Simbergwensa. Sikakit din ti mangidaldal iti bagim ang mga nakto iti bunyag. Anya ko mama. Anya nga ruti ko na ni Amira. Dayjay, nakaragragsak, mama. Anya? Ang mga nukong kunamlaang dayta. Tay di adda tayo iti ospital kat di na kasinungbatan, idi imbagam amay sakan tong agbalin aninang inton may pasngay na ti maladaga. Kapot na mabain ka no idi, mama. Mabain ka da kayo ni Amira. Isultan ipaga. Makamuti ka. Dayta, nakarubuat ako. Mabalin ko di mapan. Miguel, papanan? Iti opisina ni Abogado Macario. Inak nagpabalakan. Noan niya tirumbeng ngaramidan mi. No, ipusbon mi pailaan, no ituloy milatan karang iti kakadwak ti mapan iti opisina ti Dar. Ipuspon niyo pailaan timapan. Agladladingit pailaan nagkitinatayan. Noan yan to ti baga ti abogado mi. Isunto mo ti idanon ko karang iti kakadwa mi, asoroten mi, Amira. Ano may sak ngayon may diti bantayan. Talaga kayat ko nga may daging sayo. Ha? At tadak ka na tumatayab anak kabatay iti daydi asang.
Nga tano iso ti podterya kapaltugan. Wan, apay kitin asaan. Oh, buisit. Saan ko natamaan kat timayaban? Ang nagtisungot lang iti sa pani asang Ada sa bala ng paltog iti day at tumatayab kat nakan. Ada ka doon ka tao dito bantay? Nati, baga mo na kami, Miguel! Inaangay ko rito yung emergency meeting kakadwa. Takayat ko nga ipakamo ka na kayo tinagsaritaan mi iti abogado tayo. Saan tayo kanwa mabalin nga ipuspunti intay panakisarita iti masiknan nga opisina ti gobyerno? May papan iti ilablaban tayo. Ituloy tayo lahat ti makisarita kakadwa. Sige nga Rudan, asikaswa madagos timbagak. Bye. Sino siya kinasarita mo iti cellphone mo, honey? Talaga sisimon nakakanahin o nakasaritak. Ti sekretarya, imbaga kunkwa na mga nga iti press conference inton malam. Ada importante nga iwaragawag ko iti publiko. Anya manan ti kayat mo amay bunanag? Ti siyak, imang sungbat iti amin na gastos dagiti natay akatalunan tayo. Uwad gayam, nalipatak mo na sinaludsod adagos itay simangpet ka. Anya ka diti sarita nyo iti manager ti punirarya. Imbaga, asya kung timang bayad iti amin, amagastos iti panaka imasayag da Agripina. Mano nga ron ti bayad ti serbisyo da? Aging gaamay tabon dagiti bangkay. Nasaro ka bilyon na pesos. Anya, dagdag ka la kandidad. Gaputa saan agagangay alungon ti pakailungonan da. Amin dadakarwahin ton may tulod da iti maudi a pagtungpalan da Agripina. Sosyal da, lukas da. Uray talang maudi agundaway. Ti panangipakitak met iti kinasayaat ko at tao Agripina. Awanan ti Serbina, Placido. Tasandan nga mo dagiti kinasaya at mo kadakwada. So nabali, amo dagiti na panawan da pamilyada. Kanisudan to timang butos kanyak no eleksyon. Sa bagay, amok atak ti kababin dagita. Tapno ad-adda bumanglo tinagan mo kat sikan tumanan ti ibutos da amayor inton eleksyon. Amo madlagayam. Kinuray dakkel di magastos ko kadagiti natay aman nalon. Iti met kickback ko ti pangalaak Agripina. Well, amok, isugawan reklamok. Iso, ang mga ngayak iti press conference intol malam. Takayat ko ngay waragawag iti publiko. Nga oray sana nasaya at tilangan-langan mi kadagiti natayaman nalon. Nakasagkanak lanta at tumulong kadakwada. Ay, ang yaman na. Nakasangpuitak matlangan diti balay ko, Miguel. Uwan tatan, katlaglagi po niyo dagiti bilin kada kayo ti doktor yo. Well, di nakpagdanagan. Saan ko amalipatan nagitimbaga na kanyak? Mawan gayam, kaanon to nga iti ipapantapan na kilamay. Saan pala da ito ti pampanunutin niyo tatang? Tawan mo't pa iti agipumpun ka dagiti awan gasat na kakadwa tayo. Urang, iti ko makabiitanan na panaway na makita kita maraw. Uwan tatang, di kay madanagan. Ta i-tricycle ka ito, amapan makilamay ka dagiti kakadwa tayo. Burog,
Ada pa panantayin ton malam. Sa dino, senyorita. Mapantay di bantay. Kaya't kumanan ti mapanagin sayo a pumaltog. Ay, wanangam. Maira nati pa nagpa-press conference ni Papangyo, senyorita. Nga mga nukasapulan nakto ni Mayor. Tanya ko mati pakasapulan na kan ka. Idinto ta saan ka mat a reporter. Tapno i-cover mo to kumama ti pagsasaritaan ta. Ay, sige nga rodan, senyorita. Awan pagdanagam burog. Siyak ti makamo. Ibagat to kin ni Papa, ako yo ganap amapan agin sayo. Mabit lang. Kumaya ka on. Kumusta kayo, tatang? Kamot kayam, Amira anak. Kasi kay sumur ka. Agyaman nagtatang. Apa yung may kapailaay. Idinto ta nakadakdakkelin ti tiyan mo. Kaputa kahit kayo ang makita kan makumusta, tatang. O niya, mayatan tirik na yo. Wen, di nagpakadanagan. Si kakit di ati rumba nga maalalayan. Tadandani ka nagpasngay. Madanagan na kaming kada kayo, tatang. Impilit yung ngamin tirimora di ospital. Agim imbaga nagitisugat ko. Iswa di na ko mapampanunutan. Di kat di panagsaganam. May papaniti panaganak mo ti panunutan. Awan, tatang. Awan pagdanagan nyo kanyak. At tamot ni Miguel kanti katugang kamang kita kanyak. Nadumtang to ti Aldaw panagpasngay ko. Nagdakkel ang tatyan mo. Talaga dandanin rumor ti apo ko may kanti abalayan. Sapay kumaa. Tanasing peto ti agbaling nga apo ko yo. Ay, nasingpet daw. Nasingpet. Takmat alolo na. Kang runaan ti amin. Nasingpet-met ni Miguel nga amana. Apa yan nagsanaay ka ngay? Di ka ka di maragsakan. Makitam taon ti umuna abo ngayaw kan Miguel. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Inaangay ko rito meeting takayat ko ang mamuan ti kapanunutan nyo. No ipospon, wano ituloy tayo latta ti panakisarita tayo iti masiknan nga opisina ti gobyerno kakadwa. What magain? Ituloy daw! No kasta nga rod, agsagana kayo. Tainton bigat, sang kamay sa tayo amapan namin. Oh, binagnervyos nakborog. Kung naglakit din wada sa bali at tao ngay may ditibantay. Kapoy ti pan nakapaltog ti dakkel abilit. Ang baon nagmadlang ni Mayor. Amang kadwa kada kayo dito yung senyorita. Iso nga adak. Nasaya at no kasta, borog. Napatayab mo matibelit a pinuntoriam, senyorita. Wan nga rad. Hangam, babaan iti kanayan apa naging sayo. Makasursuro akto ahusto, borog. Kat, ang mga no nasigsiglatak to pa yan apumaltog, ngam sika. Aniya, ituloy yung latatin kay panakidayalaw iti masaknan nga opisina nga akin jurisdiction iti ilablaban tayo apan nakaagraryaw nagtisok-sukayan tayo adaga. Wen tatang, isukti na pagnunumuan mi kadag iti kakadwa tayo. Unagam nakamasayag pa lang nang iti kakadwa tayo. Abiktima ti panagbutak ti granada. Sana bali tatang. Uray awan latan ti umay mangisuno kadag iti nataya kakadwa tayo. Makawatan mi matag iti natayan. Nala, na kayo ti makaamaw. Uray da kayo tatang. Saan kayo tulatan nga umay? Tamo mi mati kasasadyo. Sana mabalin Ure kastuyak ket umayak. Padamagan na kayo tulatan no anyaman dagiti mapagsasaritaan minto tatang. Kaya't kumatamang nga mismo dagiti mapagtutulagan. Iso nga may nakto i-tricycle, agkuyog tantaw. Ay na. Alawan tatang. No isuti ko na yo. Isurot kay tulatang arudan. Anya?
Sumurot ni tatang iti papanan niyo yung bigat. Well, agragot mo't nga umay. Isong agkalugan kam tulatan iti tricycle ko. Anyamot ka ni tatang. Agpapaimbag pala. Di lakat makapaimbag nga umunan. Santo sumurot kada kayo. Gaputa iso ti leader mi. Kat dayta tiga punang agragot latang nga umay. Nga uren wa dapay lang rekriknaan na. Inakto ka sa Rita. Saan yan? Saan ka kuman nga agban nun? Nang runakat ni. Dandani ka na gana. Nasaysayat mo't lang nuwapanak tagwat-watak. Saan ko nga nugutan? Dandani ka na ganak. Iso nga no agragot kalata amapan. I-tricycle kalatan. Sige, agrobwatak lang, Miguel. Patinag mo. Tibunga ti kay mito, senyorita. Lumalaing ako na pumaltog borog. Dantanikan maartapan. Dito'y kailang arot, senyorita. Tayo nakpidutan. Sigurado lakit ti amaragsakan ni Papa. Numaamuan na nga inutan sumigsiglatak a pumaltog. Tatang, saan niyo ko mga arisgaran ti sumurot kada Miguel inton bigat? Sana mabalin nga awanak iti pagnada, anak. Tasak ti Pangulo da. Unang agpapaimbag kayo pa'y laeng. Saan pa'y anaimbagan unay na kita sugat yo? Mayate, naglunit mo ito nang itinado masugat ka. Kitam na. Wan nga agpay so. Naglunit ang dagita sugat yo nga. Saan pa'y anaimbagan unay tatang? Agdara dagita ano masakid? Ore, anya ti ipagbagam. Sumuro taktulat na kada Miguel inton bigat. Tatang, Tapos uya mo ni tata. Iti kayat na Amira. Oray kat. Syakmat ti kalugan na. Ore, di na ko may nagasanit yung bala inton bigat. Mga rakilaak iti pagluganak. Tapno makaumayak laang iti papanan niyaw. Nangag mo. Nasaysayat apalubusam latan ni tatang nga sumurot kada kami. Dakdakas, no mga kilantukit ding agpaiso iti pagluganan na. ay, oo na yan. Nagrigat-lagat nga isuro na yan tilakay. O sige, makamukay man langan tatang. Mayor. Abay, anya ti masidagam burog. Talaga dilat ta sa mardang dagiti katalunan nyo. Amang kalkalaban kada kayo, Mayor. Abay, Kapota na damag ko nga amin na katalunan nyo. Wira ti pamilya dagiti natay aman nalon. Kat mapandan to kanumanan amin iti opisina. Apagpatulungan da, Mayor. anya patwa panggis. Talaga asam dalanta sumardeng. Talaga nasagad unay ti tarigagay da. Ama ipaima kadakwada dagiti daga at tartariwidwidan da, Mayor. Sino man ang timangi buso wino mangi dada ulo kadakwada. Ay, siyempre. Asino kumabay no saan adagiti agkatuwangan amatyas kan Miguel, Mayor. Anya talaga abuong ti ulok dagiti nga katugangan. Napunwa na kon burog. Ipataw kon kadakwada ti husto apanusak. Ay, anya ti plano yo, Mayor. Bagayo lang kat nakasagana amang ipatungpal. No tarigagayan nyo amaon natin dagiti nga agkatugangan. Kat ora mismo aramidon. Saan? Yakmat nga ron kaya tamatay da, burog. Ta sigurado ang maapiktaran ti kinamayor ko. Ay, anya nga ron ti ipataw yo apanusa kada Miguel kan lakay Matias, Mayor. Kadakitan nakatalunak. Papanawag ida itinagak. Anya. Mayat, Mayor. Nakamay-mayat day ta nga ipataw yo apanusa kada gijay nga agkatugangan. Talaga ba't, burog? Paano niya asawa, Mamira? Anyan to nga tati may sangpot na adamag iti papananda kada abalayan. Sapay ko ma. Tadanton na pintas sa damag inton sumangpet ni Miguel.
Nabayagan ti panangilablaban da ama agraryo ko man ti daga at taltalunin tayo. Kaputa, politiko jay apot talon. Iso anariga ta maagraryaw. Huwag nga, Rod. Ngam gaputa adumutin ti mayat at tumulong. Iso napingat mo tin datatang kan Mikel. Gaputa adan kakadwada. Sapay la ko maanak ko. Tadungtong tumatlaang ti aldaw. Amagunod tayo tinabayagan akal kaguman tayo. Anya ti kunayo, Papa? Plano yon nga ikatanda Miguel, kanla kay Matsyas akatalunan tayo. Wan, isudat ang balbalin a buong tiurok. Iso nakapangadigakon. Ikatakidan ng katugangan. Mabalin ka di, Papa? Asaan pa lang akadagitoy ti panangikat yu kadakwada? Tapay! Anya ti rason, akayat mo pa ilang ngay tantan. Kaputa mga nugurain naktumanan ni Amira. Pato apanggis, man ano kung maaguraan na ka. Anya kung matinasakit na bakrang mo, nukas tati mapasama. Anak agtungaro tipas ngayon ang tunga anak dakin ni Miguel, Papa. Pato apanggis. Di saan mong taon nga anak ni Tibonyag. Wala nga, Papa. Ha? Noan niya timbagak aramidek. Ulitag kan ulitag tumanan. Ikatagkidan. Ada ka magaya, Mang Miguel. Napintas adamay. Addan to no may mang survey, karagiti taltalunin mi ako ka ni Mayor Placido. Ha? Nasayat ano kasta? Wen, andamat langan pagdurdurasan ti lablaban mi. Ay, Miguel! Amira! Ay na! At nasaan anasayat? Ada maganang nagkuititersi na anak ko! Ha? Anya day ta, nanang. Una yan. No ada na pintas adamag? Adamot saan? Nangag ko, apagsasaritaan da kumari ko anang, pasyo kan Mari Chris, nga ikatin na kay kanon ni Mayor akatalunan na Miguel. Ha? Doa kayo kiniabalayan Matyas. Anya? Ne, apay ko mga ikatun na kami akatalunan da, nanang. Kanayon mo't ngayt ito ni ti abang ti taltalunan mi. Dayta saan ko ama sugbatan ng baro. Ngum dayta tinalawag anang ngag ko apagsasaritaan da. Sana mabalin nga ikatun na kami ni Mayor. Dahito yung ti pagbagak, Miguel. Nadamag na siguro ti saan niya ang panagsarasardan. Nang runakat napan kayo ti opisina. Kaya't na kayo nga ikatan ni Mayor, nakatalunan na, gapo iti dayta. Amir, rumwarak. Amwak karag iti tattao. Noan niya ti pudno. May papan iti da ito'y adamag. Mabitlaang umayakon. Abalayan, ayan ni Miguel. Ay rimuhan abalayan. Apay ka de. Sige, sumre ka. Adda di ta sa alas ni Amira. Agyaman na kabalayan. Tatang, na kayo magkayam. Ada ka di ba gayo? Ay nabalasan ka. Ada nakamadmad yan na damag ka. Ha? Isugay mayak ka, sarita kami kung may asawam. Ha? Anya tinadamag mo abalayan? Insaw-saw ka na ti Mayor kadagiti tattao. Ngay katin na kamin kan ni Miguel akatalunan na. Anya? No kasta? Gusto tinadamag yung iti Teresina na pananyo itay, nanak? Unak to pay asaan ka nagkamali itinangag ko asaritaan da kumari ko anang. Amoyo matan, abalayan, Amira. Wun abalayan. Iswa rimuarti anak ko. Takayat na apen ka no agpaiso wenno saan tinadamag tayo. Paisaw abalayan. Tawan ko matikas siya nga istorya no saan anay sao ti Mayor. Nangagkoy tayo itinapanak. Apagiin yung storyaan dan timbagayo. Apan ang ikat yun kada Miguel kan lakay Matyas akatalunan nyo. Nasaya tunay no kasta. Bareng agbutengan dagiti salbag ngagkatugangan. Ay,
Sigurado nga umay dantulaki di makisarita kada kayo, Mayor. Oray umayda! Saan kon nga ibabawi ti panangikat ko kadakwada? Iso dati kan kanayo na buong ti ulok. Nauma kon itar-aramidin da burog. Nung arod ibagada, ngayit itadamat ti abang dagiti taltalunan da. Anya ti isong batyo, Mayor. Pato nga pangkis. Di nakman pagsaludsudan ni kasta burog. Mayor, posible nga ilaban da ti karbangan dakat. Anya ti amoyo. No saludsudan danto kada kayo ti naibagak. Makamuakton. Basta'y katikidan akatalunak nalpas. No kas pangarigan, taumay kada kayo da Miguel kanila kay Matyas. Kat dumawat da iti pamakawan. Anya ti isong batyo, Mayor. Pato nga pangkis. Saan ko idang na mabakawan, gaboy tar aramidin da burog mawatam. Dinto nga tamalunag tirik tayo. Gan dinto nga talumok ng tibimaton apuso yo. No makita yo ila nga agluwa iti sangwanan yo, Mayor. Orayan niya panagarte, tar aramidin da burog. Santon, ama baros ngi tinalpas ko na naikadeng mawatam. Anya, kasta ka di ti kinatangkan ti desisyon nyo, Mayor. One, iso nga galwa dagijay nga katugangan. Malas da, tanapugsaten ti pasensya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya nga, nagkita kayo kinitatang? Saan? Apay ka din? Imay dito'y balay kat sapsapulin na ka. Apay ka na? Nadamag na mutin ang ata ti sayang gusang. Ngay katanda kayo ni Mayor akatalunan. Talagang agpaiso, Amira. Ado tinang ipanagnak ana isawang ni Mayor ngay katanda kami kinitatang akatalunan na. Anya nga roti pang panunutom ita. Anya taramidan nyo kinitatang. Mapanak iti balay na. Kat agtulag kami no anya ti kasayaatan nga ramidan mi. Sige nga rod. Barang na daitan ni balay. Ngam nagsarak kayo. Anya nga roti bagam nga ramidan nyo. Ibagag. Ngayon kamanan kasarita ni Mayor. Anya? Ibagami ken kwa na asaan abasta maikat na kami akatalunan na. Tait itid mi ti abang dagiti taltalunan mi adagada. Ala, sapay ko mga rod. Tapnawa kapag kikinaawatan kayon. Then, saan na kayo apapanawan no nagkatan... Nagakadi apinalan ti desisyon mo kada Miguel ken Matyas, honey. Well, tayo ko na kon, nuan niya timbagak. Saanen ang mabalusing-sing bay. Saan to nga ta mapiktaran ti kandidaturam akas mayor, iti umaya pa nagpipili, iti panangikat mo kadagiti dua katalunan tayo. No isudan tulang ti saan na mangibutos kaniyak. Panagkunak, saan nga isudat pa ka baka kagripina. Kasta nga ta, honey. Kanoray saan ko ngay katinida. Masiguradok matla nga didakto matlay butos da Miguel kan Matyas. Iso asanan nga agbalbaliw, di panggading ko. Yaman akta si kanti imay baraw. Wen tatang, tamidyo nadagsan ita ti parikot tayo. Saan la medyo? Talaga nadagsan. Tagasam, ta ikatanda takanaw na katalunan da. Ilaban ta ti karbangan tayo tatang. Adalintag asaan na basta ikatinlatan ti apo ti talon ti katalunan na. Aglalo, no kanayon mo't ama ito ti abang. Uway, kasano no di natadenggan ti Mayor? Di, mapantay magpatulong iti opisina, anapanan tayo itay bigat tatang. O nayay, kasladyak pa yan marik na ti bisin ka. Gap iti da ito'y aparikot ta. Ora siyak tatang. Saanak pa yan ang aldaw. Di intanto nga ro di balay ti Mayor. Wen tatang, intay ibagat ti ammo tayo alintag. Taamangan no di na ammo. Sige, dagasin nakto nga raw. Wen tatang,
Ag tricycle tantulatan amapan ija balay da mayon. Mama, da kayo man ti mga mayris ana imbag? No husto matlaang no saan ti addang ita ni Papa? Tagalat kit din ni baga na ikatan na damigel kan lakay matcha sa katalunan tayo. Iha, nabayagan nga agtap-tapal ni Papam. Kat napugsatan ti pasensya na. Isu nga uray bagbagaan ta di na ikatanda Miguel kan matchas. Santan ang mabalusing-sing ti pangadang na. No apay ngamin adi pala nagsardeng idi dagijeng agkatugangan. Napagklanda kontrabida iti biyag ni Papam, iha. Isu nga bayan talatan no ikatan ida ni Papam akatalunan tayo. Anyan to nga ro ti pagbiyagan da, Mama. Saan tayo na problema dayta? Makamudan ton. Kunapay ni Papam. Apapanawin nanto pa yun ida iti sakop ti daga tayo. Anya? Wani ha? Kat inayunak mat na nga imbaga na. Anya ti rason, Mama. Tapno saan danton ama impluensya at dagiti kakadwa da. Isuda ti numero 1 asog-sog. Anya nga ro tinagtulagan yung kinitatang. Mapan kam to ija balay da mayor. Kat kasarita mi. Mapalok na yung atatilimando ko na puso ti Mayor. No saan mi man ang maparukman? Ibagami dagiti amumi alintag. May papan iti makitaltalon. Denggan nan to nga ta. No ibagayo dagiti ibagbagayo alintag, Mikel. Denggan naman kinsan. Ibagamin tulat ta iti panagsasano mi. No kaano pa'y adandani akong aganak. Isupay ti itatahol tinadagsan na problema. Yaway, umaya kaon. Ada akong tatang. Ay, kung nagtupay ko tasikan. Ala, sobra ka pa. Da agpulusak biay. Uwan tatang. Tumay ka. Uwan gaya. Masaludsod ko man. Inalam ka na ti paltog mo. Saan tatang? Am kakapkapandak dagiti gwardya ni mayor. Nasaya at taamom tegsakbay. Sigurado akapkapan na ta. Iti papantay ti balayda. Ti parikot ko. No di natadinggan ni mayor tatang. No muna tadandanin ag anak ni Amira. Di mo pala pampanunutan ti panaganak di asawam. Di pa'y mo't agpasikal. Tikit di agdama ti rumbang apanunutan ta. Burog, ada tao, itigate. Kagitaan katamuam no asino dagiti sangay ni. Uwan, Mayor. Ani, imawag itay ni engineer may panggap iti may patpatakdar nga eskwilaan. Anya timbaga na. Naikapat na kano amin na dagiti pinay-deliver mo ang materyales idilawas na. O sige, awagan man, tagsarita kami. O sige, mabit lang nga rodhani. Inakalaan ti cellphone ko kat in charge ko itay. Mayor! Mayor! Apay. Sino dagiti adda iti gate? Dagiti agkatugangan, Mayor. Damigil kan madyas. Niya. Nagturedan ngay may. Gaputa kayat da kakano ang makasarita, Mayor. Panggap, iti na ipalapayag kadakwada nga ikatanyuidan akatalunan niyo. Masayat man tayo may da. Sige, pastra kami na burog. Hanggang kapkapan nyo ida. Ang mga tuwad da armas da. Ay, uwan, Mayor. Inagarodan pastra kanida. Patwa bangkis. Rayan niya ti bagbagata kami ya. Saanan ngagbaliw ti pangadang ko. Damigil kan na kay matchasmat dagiti sa nga ili ni Papa. Wan iha, siguro kat na alarmada iti nagwarasan adamag nga ikatan tayo ida nakatalunan tayo. Iso nga imbay da. Saan to nga tangad at dala nga isot pagsakitan ti ulo ni Papa? Iti panaikat nan kadakwada katalunan tayo, Mama. Panagkita kat saan iha? Ken mabalin nga isunton ti pagbut nga dagiti kakadwada amandalon no maikat dagiti nga katugangan. Anyan to nga rudan ti pagbanagan ti biyag da. Naawan ton ti taltalunan da. O di makitang danda.
Wanang, kunamat mi papapagtalawan na pa yan ida iti sakop ti daga tayo. Makaamudan ton iti biyag da iha. Uray agbalindan ton nga agpalpalama ket awan ton ti bibiyang tayo kadakwada. Mayor, sana mabalin na basta ikatin na kami latan na katalunan niyaw. Tagab-abang kami ba? Dagayo ti agbalbalin abukbo. Ngayon inot amang pabagsakan niya, Matyas. Iso amay parbang laang ikatang kayo nakataluna. Adalin taga saan nyo basta may katimay sa makitaltalon, Mayor. Nulakit dita saan nga iso ti agboluntaryo nga agikat. Patwa bangges. Daga kitaltalunan niyo akayat yung agawan. Kat na italawon ay tikagurak ka na kayo. Nga iso tinakapungtutak, nga ikating kayo langan katalunak. Mayor, surutin niyo kumano niya tilintay. Patwa bangges. Siyak ti mayor iti daytoy nga ili. Kat noan niya nagiti paglintagak. Iso ti masorot. Aglablabos kayo na yun, Mayor. Sana siyak naglablabas. No di kat na kayo, Miguel. Inyawat ko dagiti taltalunan niyo apagbiyagan niyo. Ngam kayat yung madan agam-gaman kanyak. Tuntuntunan mila ang tikarbengan ba kasagudayon tilintag, Mayor. Agbalbalin kayon agam rod di tinaga. Iso ala dingitak. No saan ngagbaliw ti panggedeng ko. Ikateng kayo nakatalunak. Ket pumanaw kayon itidagak. Ilaban mi ti karbangan mi, Mayor. Pan kami to agpatulong iti opisina, mabalin na makatulong ka na kami. Iso asaan lang nga itati pa nagsasarita tayo, Mayor. Pues, kayo lang tati kayat yung papananta surutin kayo. Sa anak amabuteng Matyas, kaniro buat yung aminan ngalikaman nyo. Tay ti kabitan na panawan, pumanaw kayon itidagak. Anya, sana nagpakawan weno nagpakpaka si dagiti agkatugakan iti ay da, Mayor. Nakirinik yarda lang kanya. Iso abidot ti panang ipapan mo nga umay nagpakpakasi. Tapno malunag tirik na kadakwa da burog. Di talaga asahan ang mabalo sing-sing ti pangadang niya, Mayor. Talaga asanan, uray nagpakpakawan da. Pagtalawag paidan ni disakop ti dagak. Kasano nga ro din dagiti mula da, adi pa'y naapit, Mayor. Di panawan dalatan, di dapat may sorot. Malaksid no at daman na nagbali na maapit ka dagiti na imula da, itit dagak, buro. Kasta ngagpeso. Imputeng mi asaan nakam basta mabalin nga ikatan. Ngam, talaga naturay wanay. Kunak lang arudin nga awan puso kan konsensya na di ang tao. Ngam di may ipalubos basta ikaten nakamlatan nga agtaltalon. Anya nga ro ti plano yo. Rantami ti mapan iti ammuming opisina ti gobyerno. Makatulong ka na kami. Kaano ti papanyo? Kaya't natamot ni Mayor ti makisango kada kayo iti opisina pagpatulungan nyo. Isuran ton ti makamo amang paayab kini Mayor. Kuna naman, asurutan na kami iti kayat ming opisina pagsasaritaan mi. Ala, sapay lang ko mga rudta mornos nun ti panagsasarita yo. Noaddan makibalhaat kada kayo nga opisina ti gobyerno. Ubiingak pa'y, hindi mulak na tiyamang ka paglinlinungak. Lukas tiya na pudo. Apon pa yun nagtibilay. Anyan ang nagrigat na panunutay. Panawak nun na ito. Sino nagiti sumungat nagturong dito? Dapat iban. Kadwa na da pasyaw. Kan nagiti daduma pa yung kakadwami aman nalaw. Umayla dito. Kanya nga tati ibagada. Mikel, apa yung nagsubli ka? Ada ka din nalipatan? Awan, ibatik lang dito yung barikas ko abunan. Tasaan ako na mapaniyetano. Papanang maron. Apa yung ibatim tabunang mo? Adda na kaibaga kanyak anapan dagiti kakadwami aman nalon kinitatan. Iso ti papanag. Amwak noan niya ti pagsasaritaan da. Saan ka namapan? Mamam tulatan kinitatang no anya ti ibaga dagijay anapan ni Jibalay. Yung kayat kumot adumngag iti pagsasaritaan da. Nang runa kat ada sang-sangun tayo ita, ang nadagsan a problema tayo. Mama! Mama!
Oh, apay iha. Anya ti ibagam, takas taunay ti apuram ngay masidag. Aday may nang ibaga akatalag tayo. Agmi-meeting ka naman ang dagiti katalunan tayo. Anya, sa dino ti pagmimitingan da. Iti ka no ayan dala kay Matsyas. Simberkwensa. Masapol amaamuan ni papamday to yabanag iha. Ang mga noan niya man ang ti mapampanunot da Matsyas kontra kada tayo. Yawag yung arod adagos, mama. Tapno malapdan ti anyaman nga adang dagiti katalunan tayo. Kontra kada tayo. Bye-bye, hindi lablaban niyo! Salamat Diyos, Miguel! Pakaragsakak, ti support tayo kada kami iti manugang ka o kakadwa. Mayat sa nga agpaiso. No agkukuyog tayo amapan iti balay da mayor. Kat da tayo amin ti makisarita kinkwana. Nga awan ti katen na kada tayo akatalunan na. Mayat ti singasingyaw, amang kuyog kada kami amapanmanan iti balay iti mayaw kakadwa. Agyaman kami unay kada kayaw. Apat na yun! Ala, mapantayo nga rodain. Kabareng no nakasangput itan ni mayor iti balay da. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, sige, Agripina, gawin akon. Bye. Pato abangkis. Amang ano mapanunot man ang dagiti katalunak ti mapanidya balay. Kat ijay ti pag-uumungan da. Mayor, anyat mapaspasamak ka na kayo. Agawitan mo dong. Anya, di mat ada oray nyo kamiting nyo pa'y, Mayor. Binilin ko ti sekretaryak. Makamon kadakwada. Nas ka na makawitan. Dapay, Mayor. Ada ka di saan anasayat apasama kay balayo. Awan, di ka nagsalud-sod. Pagandari mong tilugan ta mapantan. Imawag ni senyoram. Kat nag-uumong kanumanan dagiti katalunak. Anya, Abangan no mapandamang riribo kay balay. Ala, ang gawid tan burong. Amira anak. Apay nanan, anya di ba kayo? Kasta unay tindaras yung may masidag. Ada nang ibaga kanyak. Amapan ka no da abalayan kan dagiti kakadwana iti pagtaangan da mayor. Anya? Una Mira, tapno kontraan da kano ti ibagbaga ni mayor. Apa nang ikat na kada Miguel kan abalayan akatalunan na. Apay ang pantapay laang. Namnamahan da ka di adenggan idati mayor? Ay na, madanahagan no patuluyan dati mapan. Mapanak iti ayanda. Lapdak ida mapan iti balay da mayor. Saan na Mira? Dito'y kalatan balay. Ne, dandani kan aganak. Saklatan ti mapan manglapad kada kwada. Sige nga rod nanang, mapan kayon. Barang maabutan niyo pa ida. Sige, inakaw. Ay, Diyos ko. Isuri ako madatahati cellphone kan dagiti kakadwa da iti rumpang aramitin da. Tiyo ay panupos nga daman ng roso ariripok. isa. Ti cellphone ko. Adaw mo awag. Saan mo ta nakapunbok? Hello? Kumusta kan, Amira? Oh. Mayor Placido. Agyaman na tadi mo nalipatan tinasamit at himag ko mahal. Ayop ka. Mahal tarupan. Oy, say-sayatem ti magkisarita kanya, Kamira. Tama nga numapunwarak, ket ataman ng dagas nga ramidag king kawin no iti pamilyam. Demonyo ka. Kaya't mun sa manan nga ipagidag ti kinadimonyok. Say-sayatem ti panagkisaritam kanya, Kamira. Anya ti bagam. Imawagak, nakayat ko nga ibakamuking ka. Ken, pagbagaam ti ama magraman na sawam, ngay sarding dan ti mangkon-kontra kadayak. Kasano nga isardeng dati mang kontrakan ka? Kat ikatem idan akatalunam. Kabilitan, tay suda ti mangsugsug-sug kadagiti kakadwada tapno kalabanan na.
Iswa na sayat langan ngay katagina. Dakas ka talaga. Pato apanggis. Di mo ulit-ulitan ang taksak. Tanapayagan nga mong na ito. Addan to na tapanawan. Makarmakan to. Panagkunam ka dikat kabuting ko na itakarmang ibagbagam. Adayo, ama pasamak kanyak na itamira. Nalaos ti soron ni Amira Borog iti na ibagak. Maragsakan kayo amasoron kada kayo ni Amira, Mayor. Wan, kaputakas joy. Masurusrun da kaniya. Kas dalay pagpagita nga wantal na ti panagbiag da. Sige, parta kampay tagpataray. Tapno daras ta makadano ni Jebalay, Burog. Uwan, Mayor. Agripin. Isumanan da ito yung mawawag. Hello, Agripina. Ayan yun, honey. Asidag kamen kan Borog. Tarasan niyo. At dandagiti katalunan tayo iti sango ti balay. Adya, pahato apanggis. Ibagam ka dagiti gwardya pagtalawon dayda. Itay pa'y pagtaltalawin dayda. Gamdi na kaya ti pumanaw. Sikat ti ur-urayan da. Pahato apanggis. Talaga apagpungpungtoten da. Borog! Paspasan pa'y tagpataray, patayapam numabalin! Nanang, kumusta tinapanan nyo? Nakasari tayo matlaan da, Miguel? Ay, saan ko anadanon idan iti nag-uumongan da anak ka? Napananda nga rodan. Una dagiti nagdamagak, asangsang kamay sada kano anapan iti balay da Mayor. Anya? Anya mo tan? Di ka unay agdandanag anak ko. Numuna ta, ay nagdandani ka naganak. Di talata ti kanayin sa sangkay bagay, danda ni aganak. Naman hapo, anjak magawidan ti agdanag nanang, mapalin ka di mo ta sa anak agdanag. No kasi mapandamigil iti balay da Mayor. Barang awan dakas ang mapasamak iti papanman ng damigil iti balay da Mayor anak ko. Agkararag takidi iti Diyos. Rumor ka kumadita balayaw. Tay tuloy tayo tagsasarita. Sangwin na kami. Di yung kumain ka to na Miguel kan Machos! Magdaldalon, Mayor! Dad! Nay. Tilugan ni Mayor Tatang. Isulti dimtan. Saan kayo magpanik ka kadwa? Agtal na kayo lang. Nagpaputok lang ni Mayor. Saan da tayo pinaturungan iti paltaw? Iso adi kay agbutay. Uwan ka kadwa. Kalma. Pato apanggis. Anya ti kadayo dito sango ti balay ko. Kahit yo tapaltugan kayo amin. Son Mayor! Son! O sige. Patayon na kami amin, Mayor. No iso ti kahit yo. Awan tigaway mi kada kayo tawan armas mi. Ngam imay kami lang dito eh. Tapno umay da kay manen kasarita. Nagsasarita tayon, Miguel. Di kay kadi makawaawat iti sa oken Matyas. Di yung kumay ka dito, Mayor. Di yung kumain ka dito. Saan ba? Ikatakidan. Tayo dati manginadaulo ka na kayo amang kontra kanyak. Nabayagan na buong ti ulok na gito yung katugangan. Awan ka rin ti pagnaan ti sarita ka na kayo, Mayor. Nakayumat lang tinangpuor itirang tay itinagbabaetan tayo Matyas. Iswala tingidat ngam saanan ngagbaliw ti banggad ko. Di mi kayat apanawan ti daga nga ilablaban mi, Mayor. Tondo! Irubat yung kitten dagiti alikamon nyo kat pumanaw kayo ni disakop ti dagak. Saan kayo nakasapulan? Tapasig kaya pagsakitan ti ulok, pato apanggis. Saan may apanamusan nila kumanaw, Mayor? Saan mi Kaya't yung arod nga oray na kayo, kat iraman ko apapanawan. Aglablabas kayon, Mayor. Na kayo taglablabas. Kat no kayat kyo tinasayaat.
pumanaw kayon iti sangot ti balay ko. Di kay kumang mangriribo. Di na kami ko mapapanaway. Adupay ti kayat mi ngay baga ka na kayaw. Pumanaw kayon! Ha? Di kang pumanaw mayon! Kaya't yung aron, tapaltugan kayo. No di ko kaya't ti pumanaw. Sige, patayin na kami nawan asikan konsensyam. Di na kariton. Tamangan nujak mapuutan ti ramay ko amang kalbit ti gatilyo ti paltog ko. Pato abanggis. Ibabam tapaldog mo burog. Amang dumaylaw ang kang agpaiso. Kadsyak yung balinadakas kanagitit tao. Sumampulak iti uray may isa lang kadakwada mayor. Tabarang isot pagbut nganda. Salbag ka! Kunak kay babangon di baldog mo. Di mo dadailan, di kinamayor ko. Ay, sorry mayor. Hala! Pumanaw kayo matan. Tapno awan ti kulo. Panaw! Diyos ko, anya nga tanti papaspasamak iti napananda Miguel. Apay awan dapay. Amira, pwede ka makatan na. Uno, aga nagkakadain anak ko. Ah? Ay, takayungot nanang. Dahil tala pa naganak ko ti sangka sa uyo. Ay, Kasano adyak madanagan kat awan pay ni Miguel. kunak mat, adi ka madanagan. Ay, anya nga tanti mapaspasamak kadakwada. Nanang, saan amabali niya jak agdanag? Amira, nanang, Iso day tayo. makilukat yung mantiri daw. Iso ni Miguel. Mabitlaan. Ang yaman nagtatakan. Amira, Onya, kumusta? Anyat na pasamak. Ang yaman nakatawan daga sa napasamak kada kayo kan tatang. Ayan ni tatang. imanaw ka ang aminin iti saong ti balay da mayor. Kat, Nakasarita yung ka din ni Mayor, anak ko. Wan nanang, anyat na pagsasaritaan nyo. talaga abim matunti puso ni mayor. Tauray ka sanot pa nang ipapilit agiti kakadwami, adi na kam ikaten akatalunan na. Saan kanon ang mabalusing-sing ti pangedeng na? Anya, di, panawan tayo nga rodan tayo di makilan tayo ang lugar, Miguel. Saan? Uray anyat ibagbagan ni mayor. Saan tayo apumanaw? Ilaban tayo, ti kalintigan tayo, Amira. Ngam kasano? Makipinatay kayo? Saan? No di ket in kami itinamnamaan mi a makatulong kada tayo. Hun ang natangken dagiti amin na pangadeng ti Mayor. Uray pay. Tasido, narigat mon samat ang mapapanaw da Miguel kan matjas iti sakop ti daga tayo. Natangtangken dan samat ngam iti sikan. Sana mabalan! Ay! Ay, parsak mo ting iga mamabaso. Gabuta kas lasim kad ti pungtot ko gapo iti naibagam. Katalunak lang da Miguel. Ngam kas jay kit din ti naibagam Agripina. Kaputa di damat pumanaw. Isot pagkunaka, natangkenda. Kaya't mo tapuura kida si bibiyag, tauray madadalan ti dayaw ko. Saan, Placido? Di mo dadaalan tinapintas a reputasyon mo kadagiti kakailian tayo. Tapno si kantumanan ti ibutos da amayorin to eleksyon. Wes, di mon ulitin ngay baga kanyak di kasjay. Tadarasak ngagpungtot. Katamangan nuligisik idakas latimal no siyak ti makapungtot Agripina. Uwan na, ani. Kasano no di dalat ta pumanaw? Pawaywayak kiday di talong aldaw pa nagsagana da. Ngam no di danto pa'y pumanaw. Makita danton ti kinademonyo ni Placido. Kaanong tong araw ti ipapantayo iti opisina mabalin na makatulong kada tayo. Tatan. Saan ta na baybayagag? Mapantan inton bigat. O sige, tatang. Lukaano pa ya kaslaadan namnama tayo. Ama agraryo ti daga at talunin tayo. Isupay ti panang papanaw ka na ti Mayor. Banag anak kakaskas ang apanunutan tatang. Ngamuurean niya't ibagbagan ni Mayor. Di kam talawan ti balay mi. Oresak, awan planok a pumanaw iti dati alugar.
Kinawan amok apapanan tatang. Isuan nagkadkadak a pumanaw iti daga at di maklak. Mangayab ka iti kakadwam, tadda pangibaunak kada kayo, Borog. Sorry boy, sorry na mayor. Mapan kayo iti balay da Miguel kan Matias. In kami kadigudasan ni Dan Mayor. Saan? Di udang ranida. Ang mga nuwadadang agribil di na. Anya nga rod ti aramidan mi Mayor. Ingkay baga apawaywayak pa iday ti talungal daw. Ngan kalpasan da ita. Saan ko'y da na kaya ta makita iti sakop ti dagak? Anya. No kasta. Taningan yon ti kaadada dito'y San Simon Mayor. Anya ti plano yo. No saan dan tulatang agtungpal iti bandaryo Mayor. Lading itek ngemjak pail na may bagaburog. Ibagak tulang di plano. No sanda pail lang pumanaw. Kalpasan tited ko kadakwada apawayway. Nagtignayan da burog. Kita ekman no di makigtot damigil kan Matias. Sino nga to na ito yung mawawag? Hello? Hello ko na kapayad di nga sumungbad. Sino ka nga umawawag? Apay? Awan dilam? Hello? Mabitla ay. Naimbagal daw mo lakay Matias. Borog. Anya ti gagaram. Ada pa'y kakatuwa. Mabutong kan sa Saan kayo mo't kidya kabuteng? Tada kayo timay dito balay. Ngam anya ka day ti gagarayaw. Dabilin kada kami ni Mayor arumpeng unay amaamuan niyo lakay Matias. Anya day ta? Unana, apawaywayan na kayo pa'y iti talungal daw. At kalpasan tinaitad apawayway kada kayo kan ni Miguel. Di na kayton kayat amakita iti sakop ti dagana. Anya? Rug-rugyan yun ti agirubat kadagay ti agargarit yaw lakay Matias. Taamangan no addan tukid di malipatan nyo ngay tugot iti papanaw yo. Numalpas tinaitad kada kayo apawayway. Ibagam ka ni Mayor. Asan kami apumanaw dito? Dito uya ka nagubeng. Nagbaraw, nangasawa, aginggat lima kayak. So dito uyak mo't lang nga matay. Anya, takayat mo ka din ti matay lakay Matias. Uray anyat ibagbagayaw. Saan da kami mabutbutang ka ni Miguel? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Placido, apay ngawan matlaangan da burog. Pinatay dan samat idan. Ta sino kumatimang patay kadakwada? Da Miguel kan Matias. Anya ti amo tayo. No tinagtagbat dan dagiti tao. Apay nga katawa ka? Paltog ti armas dagiti tao Agripina. Sagit matay dan iti panang tagtagbat da kadakwada. Di na pa'y katinuti lamin at nukasta. Ala, parang no makasubli da matlaang dito'y balaya si kakaradkad. Nuan niya la di tati pagdandanagam. Nga padasir damigila dang randag itim baon ko amakisarita kadakwada. Nukasta ti aramidin da. Amangan numatay damin. Karurwar lang dananang kin amera anapan nagnag na. Yumadan umaya sa ngaili. Mabit lang! Umaya kon! Oh.
Ah, Pagmalaw mo, Miguel. burog. Anya tiran tayo. Tadapay kakadwam ngay may. Butang ng sama. Tada ka di mat panagbutang mo akas iti kadugangam. Anya ti kati asawen. Naggapukay ka din iti ayan na tatang. Buwag. Naggapo kami ni Jai. Kat anya ti narami diyo iti katugangak. Zan ka madanagan, Miguel. Awan dakas nga naramid mi iti katugangam. Uray inkanto kitaan. Si bibiyag. Anya nga rutiran tayo. Kaya't milang ay danon. Ti kayat apaibaga ni Mayor kada kayo. Anya reta? Nang tadtitalong aldaw nga ultimatum apawayway kada kayo. Oh. Gamang isagana kada iti gargarat. Kat kalpasantin tad na pawayway. Di nanton kayat amakita pa'y ti aniniwan niyo. Anya. Kat no di kam lata pumanaw. Anya ti aramidan ti amom kada kami. Burog. Andiya ka mo. Tadi namat imbaga. Ngam urayan nyo kadi pa'y nga da aramidan na adakas kala kayo. Sakbay apanawan nyo ti daghana. Dito'y ang lugar tinakaya nakak. Gandibaklak, burog. Katsak kayat apanawan na ito ang lugar. Saan nyo kuman apagpungtutan ni Mayor? Pumanaw kayo no kayat yung awan ti dakas ang mapasama. Tatang, umayak man. Umayo ilo katiri daw. Kunaklan ada na panan yun. Nabayag kayo si Mungpat. Apay nga imay ka. Anda ka din napatig nga ibagam. Awan mo't kit di tatang. Ngam, napan kami ngamin nagpagnapag na ni nanang. Gapu iti umadari na panaganak ko. Ngam, di magasak lang ta. Makainin umak. Sige, sumunod ka nga raw, tawinom ka. Kat niya balayan, ayan na nga raw day. Ada di ta Tersina. Makisarsarita iti kumari na. Sige, mapit lang, tayo nak mangalay ti inumam. Tay saan na nalamiis Yaway. Ay, Nay, at ko yun, ti inumam manakaw. agyaman nagtatang. Imay ijibalayo daburaw kung nagiti kakatuana. Saan mat? Ngam, awan daman itay pimanaw kami kininanang. Apay, imay da ditoy? Uli nga raw, kung nada nga isublat dati umay ijibalayaw. Ni, awan mat na nakit kita mi tatang. Di wala siguro nakita ida, ta adalugan ta. Anya timbagada kada kayo? Pawaywayan na tayo kano iti talungal daw. Kalpasan na ita, di na tayo to kanon kayat na makita ti Mayor. Anya, kat no saan tayo apumanaw diti dagada? Anya't aramidin da kada tayo. Dahil ta ti Jack Amaw. Sigurado, anda plan-planuin na nga ramida eh. Pato apang kisa. Inugat at timawag at di sumong bata. Bueno, nagbidtot, itinawagan ba? Mayor, kami. Nasaya at kat kumusta din nang ibauna ka na kayo, Borog. Nakarik na nga agpada damatyas kan Miguel ti panagamak idi makita da kami kadagiti kakadwak Mayor. Kasano? Adi dagdanag nga nakakita ka na kayo kat nagdadakkel nagaatidog na giti armasyon apan. Idi imbaga amin tigagarami Mayor. Katagos dala nagpasin na ay tinunag. No pa'y makauma na ito'y at tapik Borog. Bye-bye amlatan. Sigurado ngag problema na Diyos to. Gapo itinaibagayo kadakwada. Uwan Mayor. Ngam kunada nga uray anya ti bagbagayo kadakwada. Kat di da kanu kayat apanawan ti lugar anak kaerwaman da. Aniya? Ha! Makauray dan sa iti sana nasaya at no di da paila pumanaw. Kalpasan. Tinted ko apawayway Borog. Yan nga ti plano yo Mayor. Dagulit kamot amay sa.
Kunak lang arudan na jakpay ibaga. Sangkada magmulay na! Amuyo ka diti plano ni Papa? No saan lahat ng agtungpal da Miguel kinla kay Matches iti kayat na mapasama? Saan ko nga amo, iha? Nila ang burog tinakamuak nga dapang panggapan nga aramidan ni papang mo. No di nantulat ta mapapanaw dagiti agkatugangan ni ti dagatay. Saan ka nung amo ni burog ti plano ni Papa? Ta saan ka nung matakayat nga ibagan ni Papa? Payamlatan ni papang mo. Di namat nga taigasang gasat ti kinamayor na gapulaan kada Miguel kan Matias. Ay, sige. Padasik tuman na damagan kin ni Papa. Barang kayat na nga ibaga kanya. Miguel, Amira, anda ka magayaman. Ayan ni Nanang. nagbati pa lang iti kumari na di magasan mi. Iso ngay manaklat na nagawin. Takayat ko damagan no imayan dito ida burog. Wen, imaydan. Ngam, apay nga mum ang nagpasyar da burog kan nagiti kakadwa na dito eh. Di magas kami nga mindiayan ni Tatang. Kat imbaga na tinapasamak. Urean niya ti bagbaga ni Mayor. Ure ada ultimatum ngayon na kada tayo. Saan tayo apumanaw dito eh? Kasano nga rodan? Adala kiti dakas nga ramidan na kada tayo. Kalpasan ti pawayway. Di kagdanan. Inkarimot lagi ti padami aman nalon asaan datay abaybayan. Papa? Mabalin ka titi agsaludson? Anya da ita? Anya ti pangpanggapan yung aramidan kada Miguel kan lakay Matches. No saan dalata pumanaw iti sakop ti dagatayo. Kalpasan tin tedyo apawayway. Lading ita nga majakpay. Maibagay ta. Taapay kumadiyo kahit nga ibaga, Papa. Mga numabulilya so ti plano no ibagakon ka na kayo. Sanak mo ta chismosa, tapno ibunan nagkuten nyaman day ta plano yo, Papa. Amok! Ngumuray pa eh. Iso apasensya ka na. Gyagpay la ibagay ta ti plano. Miguel, di ko na mapangkay di talon nga nakasapatos kamot. Itatitulag ni kinitatang. Ngay papan mi iti opisina anam namaan mi ang makatulong kada tayo. Lukas ta, dagasam ni Tatang. Wen, ngam ti motorsiklo klatan ti pagluganan mi. Daras kami adumanon. Aganat ka ha, di pa nagmanihom. Wen, katanadam mo ti bagim. Kat ni, amo mo ti kat ko asawan. Wan, maumaak iti kastasang kaibagayo lati panggap ti panaganak ko. Di ka di madanagan kanyak. Damat inanang akad-kadwak. Sapay la ko ma. Ta iti papan mi kinitatang iti reto ng opisina. At danton pa kabang aran tayo. Papa na, miha. Mapan kami kiniburog iji bantay, Mama. Ingka ka di man na naginsayo a pumaltog. Wan, Mama. Anya, kayo ka diti sumurot? Tapno makita yung mat, no kasano ti pa nag-practice ko pumaltog. Diyak kayat, ta mga numadisgrasya naktumanan. Saanan, Mama? Tadyak matan mabutang amang kalbit iti gatilyo? Tapay nga min nga ismamlauna, hindi makasursuro. Imbagak kada kayo idin. Tapno damat alaban ko no dagpanggap manan kanya kiti dakas. Kan tapno makatulong akmat kini Papa. Dadagiti kayat na ama ipatungpal. At dadagiti tao ni papam amadadaan amang ipatungpal kadagiti kayat na ama arami diha. Uray pay, Mama. May mayat matlang namukmat ti pumaltog. Tabarang syakton ti pusgan ni Papa amang idaulo kadagiti tao tayo. Anyangay, adda ka matgaya man. Kumusta tinapanan nyo kan Tatang? Oh, Saan da kayo kadi asinango iti opisina anapanan nyo? naira na ang nagbiyahe ti panakabus ti opisina anapanan mi. Isungawan ti nagapuanan mi kinitatang. Kasano nga rudan? Anya ti ramidan nyo itan? Dandanin ti ingkadang ti mayor ngay papanaw tayo dito eh. Tsaka ma, Amira. Aging paki kami kading kininanang kadagiti gargarot tayo. Alam, sa din mo ti papanan tayo na pumanaw tayo dito eh. Saan? Saan, Amira?
Di kay agirubwat karagiti alikanon tayo. Saan tayo apumanaw iti da iti alugar? Anya ti bagayo kakadwa, tay may kayo ti balay. May kumimad Diyos! Mayat mi ngay baga, masidadaan kami ang mangikanawa ka na kayo kontra kini mayon. Agyaman kami unay ka na kayaw. Bayan yaw, ibagak to iti manugang ka o timbagayo kanya. Imbaga dagiti kakadwa tayo aman nalon. Anak kasagana da amang ikanawa kada tayo. Nuan yan tuman ti aramiden ni Mayor kalpasan tinted na apawayway. Uy, Miguel, kunada, anak kasagana da, mangbantay ka na tayo. No kasta, nasaysayat ang makipagyan kayo pailaan kada kami. Tapno sana magudwa ti bunggoy. Umay kayo pailaan iti balay. Anya, ay saan? Dak kaya ta panawan ti balay ka. Ngam dagiti kakadwa tayo ti marigatan. No saan tayo ngagtitipon tatang. Iso nga umay kayo tu pailaan iti balay. Panunutak pa nga raw. At nangamin na iti tarakin ka, kanayan ko apakpakanayin. Umayda tayo bantayan, dagiti kakadwayo, kalpasan tinaitid apawayway. Wen, iso adi ka kumaunay nagdandanay. Tano ado ti makitan to ni Mayor amang bambantay kada tayo. Di na nga tamutin ipatuloy. Nanyan tuman ti panggap ng aramidan kada tayo. Wen, Miguel. Ang imbaga kinitatang, anasaysayat no umay pailaang makipagyan kada tayo. Apay, Iti kasta, saan na magudwa ti bunggoy dagiti agbantay? una niya. Imbagam ko man ka ni tatang. Imbagak, nga mada pa nagkidkid na. Tada kanumot dagiti taraken na akanayon na apakanan iti binigat. Bayam, siyak ti mapan di balay. Siyak ti mga lukoy ka ni tatang. Ah, ni, un man nga ron. Nasaysayat no agtitipon tayo. Tapno dakdakkel ti puwersa dagiti umay mang bantay kada tayo. Umaya kaon. Naimbagngal daw yung tatang. Si kamot gaya manakaw. Umay ka. Agyaman na tatang. Anya ka diti ibagam. Naistorya ngamin kanyak ni Miguel. Naibaga na ti plano dagiti kakadwa tayo aman nalon. Nga umay datay to kanubantayan. Kalpasan ti maitid apawayway kada tayo. Uy, iso ti may da imbaga diti balay. May mayat nga umay kayo pailangan iti balay tatang. Tapno may santulang abalay ti bantayan dagiti kakadwa tayo. Anya ba ay dagiti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.